реклама включённый ву. Хезаш вуй со? Хезаш ву, представиться делахь, хьо мила ву? Со Белокиев Ислам ву. Мысли ислама бохуш канал вести еш. Ислам, Белокиев Ислам. Ислам, марша вогӀийла хьо. Ислам, сайга дуккха хаттарш дара хьоьга. Хьо вообще-то цкъа къестамаш беш вац, хьуна Дала мукъалахь, нохчо, гӀалгӀа аьлла цкъа къастам беш вац, и массарна а хууш ду. Ас и ца бинийла, со Украине вахарийла, цӀа веача. Просто сайна хаийта бахара ас. Наха дуьйцурш дукха долу дела, хьо цӀера мичара ву, хьо тайпана мила ву, хьо хьенан мила ву вовзийта, хӀунда аьлча хьо дукха нахана вевзаш стаг ма вуй. Ас хийлара ала аьлла, юха-юха дийца, со Энгной тайпана ву, Нохчийчохь вина ву, гӀалахь вина ву, амма ГӀалгӀайн махкахь ненахошца кхиъна ву со. Иштта хӀума ду, кхин юха-юха дийца суна ца. Просто со кхин цхьа хӀума ала, хьан дехой хӀинца на данный момент Нохчийчохь Ӏаш буй? Дехой дӀабигийта ца лаьара суна. Цундела я бы не хотел эту тему обсуждать, если можно. Хьан дехой хьо кху чохь вистхилла аьлла, Ислам дӀабигар болуш цхьа а вац просто. Бон, бон, Хусайн, бон. Бон, бон. Хьан дехой бац, уьш хӀинца на данный момент. Уьш миччахь балахь, я бы не хотел. Бац хьуна Нохчийчохь, Нохчийчохь бац хьуна. Мегаш дуй къамел? Хорошо, мегаш ду-кх, да. Но сан Нохчийчохь вообще дехой бац, кхин бац. Ну, дӀавигалуш верг дӀавигна, аз виснарг висна, но биснарш са бийца мац дац. Всё, ну, мац дац, ца аьлча, аьтту бац аьлча, дика хир ду-кх, мац дац. Дика хир ду, аьтту бац, окху. Мегар ду, Ислам, хӀинца со кхийта ду хьуна, хьо Энгной тайпана хилар а, хьо Нохчийчохь ваьхна вахархо хилар а, цул тӀаьхьа ненахошца санна ГӀалгӀайн махкахь кхиъна хилар а суна сайна хаа дика ду иза, Украинехь волчу хенахь ахьа сох лаьцна масех вистхилла дела, вайшиммо дика дим деху къамел дийр ду аьлла хета суна. Цундела хӀара тема билгалъяккха лаьара суна. Закаев Ахьмад цига веана волуш, ас элира Ахьмадига, делахь, Ахьмад, иштта хьо ца вогӀу бохуш дуьйцуш ду, ас метта Шайх Мансур тобане дуьйна дахана, вай цхьа дистхила, вай дуьйна нохчий миччахь хилча, вай барт хила безар билгалдоккхуш цига дахийтахьа вай, дӀа а схьа а дера вогӀур-кх, шена цхьа а проблема яц, и шех доьзна далахь аьлла. Ахьмад тхо цига даьхкинера, Закаев Ахьмад тхо. ТӀаккха даьхкинчу хенахь цигахь П-образно охьахевшина, вай къомах боцуш а, оцу Шайх Мансура тобанехь болуш болу кегий нах бара. Уьш цхьа вистхила цигахь бакъо йолуш бара аьлла суна ца хета, по ходу дела, потому что цигахь цхьаммо хаттар ца дира, цхьаммо хӀума хатта ца гӀаьттара цигахь. ТӀаккха оха цигахь 2 сахьтехь сов къамел дича, я Муслима, ЧӀебарлой Муслима, я Закаева вовшех вист ца волуш цхьа воккха саг вара цигахь, соцуш воцуш, вообще цхьа оха вай дӀахьош болуш болу некъах лаьцна а доцуш, цхьа кхин хӀуманаш дуьйцуш, 2 сахьт хан дӀаяьлча, ас элира, делахь, Ахьмад, Муслим ши-ши воккха а вара, тахана нохчийн къомана цхьа барт хилла бохуш видео йоккхур яцара вай, но хотя бы дуьйна, окху нохчийн къоман синтем хилийта иштта цхьа видеоролик яккха мегар дарий вай, что нохчийн къам вай хӀинца цхьа вовшех зулам долуш я гамо йолуш ца хилийта. Иштта дуьйна вай нохчийн къам цхьаъ ду аьлча, Муслимса вай къастон дезаш дуккха хӀумаш ду, цхьа ролик ца йоккху, цхьа хӀума а дийр дац эли. И бахьана долуш, суна цига веанчу хенахь сурт даккха лиънера, со цкъа со эсарчу дуьйна, аша цхьа хам къамелаш дийцара аша, цхьа изий, важий, цхьа хӀума лелийнера цо аьлла. И дара хьуна шадолу бахьана, тӀаккха Муслимина и къамел дӀадолушшехь, Муслим иштта хьо паччахь хила везар, хьо лидер хила везар ца аьлча, цунна ца тайра, иштта Муслимс шен къамел ца дича, Закаевна ца тайра, иштта дӀасадахара тхо цигара. Сайн просто нохчийн бераш уьш миччахь далахь а, сайна уьш дукха беза дела, суна цигахь сурт даккха а лиънера, суна цигахь массаьрга а салам луш, сайн ма-хуьллу вист а хилар, со дуьйна цхьаьллиг цхьаъ мичара вуй, хӀара вуй, хӀара дуй бохуш, хӀума дийца гӀерташ вацара, я дийца а ца дийцина, иза тоьшша а ву хьуна, окху Нохчийчохь долуш долу Ӏедал ду, хӀинца къамел дина волуш волу Даудов Мухьаммад цхьаьна. Цундела и дара хьуна шадолу бахьана, со хьуна тӀекхача гӀертара хьоьга хатта, делахь, Ислам, хьо дуьйна маттана шера а ву, хьо дуьйна нахана вевзаш саг ву, блогер бен хьо вацахь а, но всё равно нахана вевзаш ву хьо. ХӀара нохчийн къам, гӀалгӀайн къам а цхьа вовшех цхьа хьагӀ-гамо йоцуш, цхьаьна ваха а хевшина, вайна хӀун лаьа, вай мича кхача гӀерта аьлла хаттар дан вайна цхьа платформа хир яра те аьлла, и хьоьга алархьама, хьох дагавалархьама оцу хенахь, и дара хьуна со хьуна тӀекхача гӀертар а, кхин цхьа а бахьана дацара хьуна. Цундела цхьа и къамелаш дац, Ислам, ахьа а цхьацца хьуьлла дӀавахана и диний, важа диний бохуш, со предатель хиллехьара, со дона сайн къоман юкъе сайн махка цӀа вирзина хилла вацара, окху сайн къоман юкъе сайн махка цӀа а вирзина, сайн къоман эскар юкъахь сайн къоман царний, алхьамдулиллахӀ, ву со, цундела и къамелаш цхьа бух боцуш долу къамелаш дац, уьш аша дича а цунах цхьа а бала пайда бац. КхидӀа хӀинца айхьа ден долуш долу хаттарш хьокъехь, вай хилларш вай дийца довлахь, вай инзаре дукха дона, наной билхана, йижарий билхана, вежарий, дай билхана, дукха тӀепаза ба байна, бала а белла, бага а бина, и вай юхадерзадалур дац. ХӀинца долуш долу гӀалаташ вай дийца довлахь, аса а дуьхьал гӀалаташ дийцча, вай а хьан дийцча, вай цкъа а дона компромисс хир яц. АллахӀ Дела реза а волуш вайна, Далла муьтӀахь а долуш, оха дуьнен тӀехь вай цхьа статус йолуш, вай дона, о меттехь тхо дан а ду, тхан хӀара бакъо ю, тхуна дона, иштта дона, тхан Ӏалашо ю ала меттиг хир йолуш, цхьа перспектива, цхьа вариант делахь, аша и предложить йича, цуьнга ладогӀа интерес йолуш шортта нах бу аьлла теш ву со, но цхьа хӀуьлла и цхьа бух боцуш йолу, и цхьа питане къамелаш ца дуьйцича, вайга нормально ахь къамел дайтича, может, цхьа беркат хила мегар-кх, Дела реза хуьлда ладогӀарна. Дела реза массо а бусалбачу нахана хуьлда. Ас ахь дина долу къамел ладоьгӀура ас, хӀинца цхьа хаттар дара сан, оцу гуламехь хилла бара ахь, оцу Закаев Ахьмадаца, оцу ЧӀебарлой Муслимаца, оцу батальон Шайх Мансур вовшахкхетачу хенахь. И сурт аьлла хьахийра-кх, и цкъа дуьхьал хьоьга уточнить дина тӀаккха сайна хетар кӀера дара ас. Иштта цигахь и айхьа, и олучу хенахь, и сурт даккхийта вайга аьлла, ахь и видео яккхийта вай цхьаьна кхетар, иза важа ахь олучу хенахь, хьайн иштта цхьа дика намерение йолуш, цхьа цӀена намерение йолуш, хьайгара аьлла дара ахь и, я иштта цхьамма ала аьлла, аьлла дара ахь и? Ислам, со начальник аналитического отдела ОБОН ма варий со, ас айса лехна а дацара иза. Со командир диверсионной разведки 57-й бригадехь ши кӀира даьлча дуьйна хилла ву со, со ваттина вац ас со цига, ас айса лехна а дац и хӀума. ТӀаккха цундела со волу дела, аналитикаца связанный волуш волу стаг хьо кхетар ву, сайна и хьал, батальонаш хӀинца бархӀ бутт хан яьккхина ас, оцу бархӀ баттана чохь и оцу батальонаш хьалха бевлла болуш болу нах цхьаъ вуза а ваха а хевшина, делахь оккхал хан дӀаяьлла, вайна тӀе хало еана, делахь дуй хьуна, хӀун дийр дара те аьлла, оцу хӀуманна решение Ӏалашо йолуш цхьа а ца гина дела, делахь дуй хьуна, хотя бы окху шинний мукъаний, окху шина тобанна юкъий а мукъаний цхьа дуй хьуна, цхьа и хӀума доцийла, цхьа беркат хир дацара те аьлла, ас открыто дуй хьуна, хьахийна дара иза, Закаев хьалха а волуш, Муслим хьалха а волуш, но по ходу дела Муслим этого не захотел. ХӀунда аьлча Муслимина ша иштта шен меттиг лакхара гора, Закина дуй хьуна, вай ма хаари. Иза меттиг цхьаьний шегахь ерг цунна лекхара хета. Иштта и дара-кх, цхьа а хӀума а дацара. Хьайгара аьлла дара-кх ахь? Да, дера-кх со вай, со независимый. Аса боху, хӀун ду, Закаевс ала аьлла, иштта аьлла, хьайн дог цӀена хилар тера, хьайгара аьлла дара-кх ахь, дарий? Дог цӀена вац, иза Далла дика хуур ду, цунах вайн цхьа, вай юкъахь цхьа хьагӀ-гамо йоцийла, чтобы объединиться дийр дацара техьа нохчийн къомо аьлла хьахийна дара-кх. Всё, со кхетта хьуна. Дика хир ду, Муслимах дерг эр ду ас, ЧӀебарлой Муслимах дерг, суна Муслим дика вевзина, цига вахана, цига Ӏама Ӏийра со, шозза вахана со, в совокупности где-то бархӀ бутт баьккхина ас. ТӀаккха Муслим суна дуккхуза ган а гина, цуьнца хийлара а Ӏийна, къамелаш а дина, личный, цхьа, муха эр ду, философский, цхьа глубокий размышленеш йолуш, иштта цхьа къамелаш хилла сан цуьнца масейтта сохьташкахь охьаховшуш. Массарна хьалха тешалла дан лаьа суна, Муслима самый последний человек, который хочет дарж, то есть человек, который хочет власть. Власть езаш саг валахь хӀокху латта тӀехь, Муслим воций, я ас сайн куьг доккхуьйту, и вац аьлла. Цундела хьайн цхьа анализировать дина, цхьа хьайна хетарг аьлла хир ду хьуна, Муслиман власть ца езий, ас тешал до Аллахьан хьалха. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, Ахьмадца дерг, Закаев Ахьмадца дерг ахь бах, цунна шегара дерг лакхо хета иза важа. Ахьмадца цхьа дукха къамел хилла дац, но Ахьмада, иза вай бусалба вош ву, цхьа а шеко йоцуш. Иза по правильную сторону баррикад ву, хӀинца ахь деш долу къамел, иза цхьа бусалба нахана юкъахь, оцу дехьа ала болу нахана юкъахьа, иштта цхьа питана таса гӀерташ деш къамел ду аьлла хета суна. Соьга дӀаалийталахь, Хьусайн, ас чӀогӀа дукха ладоьгӀура хьуна хьоьга. Со хьан цӀа дуьхьал дӀаалийта, тӀаккха хьо реза воцуш долу хӀума, хьажал, собар дел, Хьусайн, собар дел. Ас цӀа дӀаэр ду, ахь хьо реза воцуш долу хӀуманна хӀара-хӀара нийса дацара хьан ислам аьлла, оцу диъ-пхиъ минотех къамел дийр ду ахь. Дай мне докончить. И суна гуш дерг, и питана таса гӀерташ, Закаев Ахьмадан, ЧӀебарлойн Муслиман хьалха юккъахь питана таса гӀерташ къамел ду аьлла хета суна ахь хӀинца деш дерг. И не только цаьршинна юкъахь, а кхидӀа болу нахана уьш шиъ цхьа властолюбивый волуш санна, тщеславный волуш санна, уьш Делан дуьхьа лелаш боцуш санна, иштта моттийта гӀерташ ахь деш ду аьлла, и оцу хӀума, и къамел оцу хӀуманах теш ву со. ХӀинца хьо хьан долу хьал, хӀинца ас хьан цӀе яьккхар, иза хӀун дара аьлча, хьо бусалба нахана юкъа а веана, ламаз-марха долуш саг ву хьо, со оцу хӀуманна, я не хочу вообще цхьа сомнение хӀоттае лууш вац со хӀинца ахь ламаз Делан дуьхьа ца до аьлий, иза важий. Со теш ву ахь ламаз а, марха а, теша а теша, Делан дуьхьа деш ду аьлла. Ахьа, не только ахь, хьох чохь болу кадыровцаш гуш бу-кх суна, уьш а бу аьлла, теш ву со. Иштта шайн теша а теша, Делан дуьхьа деш ду аьлла, я уверен в этом. Другой вопрос, их статус религиозный, это другой вопрос. Но то, что они верят, шаьш Делан дуьхьа деш ду аьлла ламаз. ХӀинца кху чохь хилла волу Даудов Мухьаммад вуй, аравелари, цуьнга а дара сан къамел, но он вышел. Цо Ӏуьйра ламазан и хьалагӀотта аьлла, цхьанна дена гуш доцучу хенахь, и ламазан, Ӏуьйра ламазан хьалагӀотта аьлла, ламаз шена и хала доллушехь, дӀа а вахана, эца а оьцуш, со ламаз до аьлла, теш ву со. Я вот уверен. Вай дуьйцург и дац хьуна. То есть я не ставлю под сомнение ваше убеждение в то, что вы там верите в Аллаха, и то, что вы Делах теша а теша, аша ламаз, марха кхобуш и хӀума до аьлла. Вообще сомнение далош дац хьуна. Ас и хьоьга хӀунда бохуш ду, хӀинца ас кхидӀа деш долу къамел дуй, чтобы ты неправильно меня не понял. Хьо иштта убежденеш йолуш ван веана, оцу Ахьмад Закаев, цӀа дуьхьал хьо веана хилла хьо, тӀаккха бен Ахьмад Закаевах дӀакхетта хилла вац хьо. Цхьана бригаде юкъахь вара-кх хьо, оцу ВСУ-н юкъахь вара бохуш ву-кх со хьо, тела ца велла. Ахьмад тхох хьакхетта вара-кх, ма дара аьлча. Ну, он потом приехал, хьо веанчул тӀаьхьа, хьо цул хьалха веана ву, мартехь веана ву хьо, со тела ца велла, ахь элира-кх хьайн къамел. И хьо цу юкъахь тӀаккха юха шо вовшах кхетта, иза дечу хенахь цунца лелла ву хьо. Оцу ОМОНехь долу бераш ду цигахь. Оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом бина бераш ду цигахь. ЦӀераш яха а йиш йолуш, хьуна а бойза уьш, цхьацца берш суна а бойза уьш, шаберш ца бойзахь а. Дукха бу царна юкъахь шайн чуьра доьзал, церан гергара нах а дӀакхелхина. Оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш, оцу гӀазкхаша байина дукха бу царна юкъахь. Оцу батальон Шайх Мансур юкъахь бу шорта вежарий дӀакхелхина, чуьра йижарий дӀакхелхина бераш довза вайна. Чохь шаьш лично дӀа а бигина, оцу гӀазкхаша пытать бина нах бу вайна. Не только гӀазкхаша, хӀинца ахь вежарий бу бохуш болу кадыровцаш буй, цара пытать бина нах бойза вайна. Оцу Мухьаммад Даудован дика бойза ша пытать бина болу нах. ЦӀераш яха йиш йолуш бу цо хьийзина болу нах. Можно их перечислять часами, шорта бу вайн тахана, цунна тӀе пӀелг гайта а нах дуй, где он их пытал. ХӀокху чохь ву хьуна, эцу лаьтташ ву хьуна, Чингиз Ахмадов ву хьуна, директор ЧГТРК. Иза ву хьуна свидетель многих пыток. Ас цу ша лично пытать бина ца боху хьуна нах, но он знает людей, которых пытали. Иза Мухьаммад Даудов ву, дӀа а вогӀийта, вало, дӀа а гӀой, видео цӀена яккха, цаьрца видео а яккхий, хӀумма а ца хилча санна, уьш дӀахоьцучу хенахь дуй, допустим, цара хӀумма а хилла а дац олий, цо цаьрга тексташ дӀа а олий, цаьрга и тексташ Ӏама а йойтий оцу нахага, юха вукхара камера хьалха дӀа а хӀуттий, со хӀун яхь динарг, хӀокхахь хиллера, суна цхьа хӀумма а хилла а дацара, наха дуьйцург оцу Белокиевс, Тумсос дуьйцург пуьчаш бу, цара шайгара дуьйций бохуша, и вайна хууш ду и хӀума. И ты, зная всё это, оцу гӀазкхаша лелийнарг хьайна хуушехь, и хӀума ваха а вахана, царна юкъа дӀа а вахана, ямарт ю ахь йинарг. Ты предать бина нах, хьайца хилла болу нах предать бина, царна юкъа дӀа а вахана, цара хьийзабеш лаьтташехь нах тахана, хӀинца Даудовс элира, хӀинца дӀавахале шен къамелахь, вай подвал чохь нах бац бохуш. Хьайца со чекхволу, Хусайн, со чекхволу, со чекхволу, со чекхволу, Хусайн. Валлахи, биллахи, таллахи, Аллах теш ма ву. ХӀинца хӀокху секундехь, хӀокху минотехь, Нохчийчохь, подвал чохь кадыровцаш латтош нах ма бу аьлла, цхьацберш царех пытать беш, валлахи, бу-кх. И хьайна хуушехь, оцу Чингизов Ахмадан хуушехь, оцу Даудован и хуушехь, Кадырован и хуушехь, царна юкъа а вахана, Ӏаш вахана, тӀаккха предатель ца хуьлу хьо, со ваьлла хьо. Дика, Ислам, со аренца дӀавахана, маршо сайн езар бахьана долуш, иштта оха цӀахь цхьацца долуш долу некъаш галдевлла, со дӀавахана 20 шо хан яьккхина ас. ХӀинца ахьа хьадуьйцуш долу хьолехь, дехьа а дуьйхьна, чуьра нах дӀа а кхелхина, пытать бина, гӀазкхаша дина нах буй боху ахьа. Не только цигахь бу, вайн гӀазкхаш Советский Союз йолчу хенахь махках а даьхна, вайн цул хьалха царский Россия йолчу хенахь тӀемаш бина Бойсхар хьала а уллуш, шайх Мансур хьала а уллуш, шайх Мансур хьала а уллуш, Бойсхар хьала а уллуш, Ӏалбак-Хьажа хьала а уллуш, обарг Зелам, хьо и хӀумаш дийца валахь, окху Ӏедал юкъахь бу на данный момент. ТӀепаза дуьйхьна, чуьра вежарий байна, дай байна, йижарий байна, кӀентий. Но хӀинца уьш вай тахана, вай цунах цӀа тезет а хӀоттийна, дӀа а дерзийна, кхидӀа вай даха ца даьхча, хьо хьанна цхьа, я вай бекхамистан кхолла гӀерташ ду, я вай дуьйхьна, нохчийн къам кхидӀа и саннара ошибкашка хьовса а хьовсуш, и кхин хила а ца хуьлуьйтуш, уггар хьалха вай Далла муьтӀахь а долуш, цул тӀаьхьа элчан суннат тӀехь а долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, и вай доьзалша а, вай а оцу тӀехь кхиа а деш, оха дуьнен тӀехь паргӀат даха а, дахка а маршо йолуш даха лаьа вайна, или вайна цхьа бекхамистан кхоьллина, до последнего дуьйхьна, бекхамаш а деш, Далла дохко аьлла хаттар дича, нохчийн къоман даха лаьа Далла муьтӀахь болуш, дуьне а ду цаьргахь, Далла муьтӀахь болуш, эхартахь Делан къинхетаме сатуьйсийла ю церан. ТӀаккха вай, нагахь санна хьо цхьа бекхам бан лууш, цхьа хӀума дан волуш велахь, нохчийн къам Ӏа дан дитий, хьара а валий, хьайга хӀун дало хьажа, хьуна айхьа лехнарг кхочур ду. Со сайн къоман юкъа юхавирзина, Ислам, со сайн махка хьавеана, со хӀунда веана хаьий хьуна? Украинехь Заки хьалха а волуш. Тахана украинский генералаш ваха а хевшина, гӀали юкъахь тост йийр ю вай, нохчий къонахий дуьйхьна, нохчий эскар, нохчий хӀара махкала беш болу нах дуьйхьна, царна цхьа зулам деш болуш, къамел дуьйцуш, со Ӏийча ца хуьлу со муртад а, со ямартхо а, со сайн къоман юкъе цӀа а вирзина, хӀара къам а, хӀара мохк а лардеш болу къонахий юкъахь окху махкахь, гӀазкхишка а, я американчашка а, я Ӏарбошка а, я туркошка а цхьаьнгге а харцо ца лелоьцуш долу Ӏедал дуй, и Ӏедал дуьйхьна, сайн дуйла хиъча, окху цӀахь сецна-кх со, со ницкъала сацийна вац. А хӀун лаьа, вайна хӀун лаьа тӀаккха? Вай хӀун лууш ду? ХӀун лаьа, бекхамаш бан лаьа вайна, Ислам, лаьий? А велар йо? Велар со. Хьажал. ГӀазкхаш Нохчийчохь хӀумма а ца до боху, Нохчийчохь болу хӀинца кадыровцаша цара цхьа порядок латтайо боху. Оцу кадыровцаша шаьш дӀакхуьйлуш ма бу и нах, зударий, бераш, божарий, тӀепаза бойуш. ХӀинца дуккха а йоцуш, вот буквально Беназира Хамидова ас хьахийра, ты не хотел о ней говорить. Беназира Хамидова дӀайигна, йийна цара, берах йолуш, доьзал чохь йолуш, къинтӀера довла аса дешнаш алар. На пятом месяце. ХӀокху чохь вогӀу и Чингиз Ахмадов, валлахӀи, хаьа цунна и ситуаци хӀун ду. Цунна цӀен да Исаханов Ислам лично Кадыровс пытать вина, дуьйцуш там бацахь. ВаллахӀи ду и, ас да, ду ма баха, валлахӀи ду и. ВаллахӀи ду и. ВаллахӀи ду и, валлахӀи ду и. Хьан гайта и тӀаккха, Хьусайн, хӀокху чохь Чингиз Ахмадов ву хьуна, хьан вистхилийта и, пусть покажут нам завтра Беназиру Хамидову дийна а йолуш. Цунна цӀен да хьан гайтийша и тӀаккха, бакъ дацахь. ЮьхьӀаьржа гӀоттадай иштта хьо? Хьо Ислам Билакиев, хьо боьха хӀума ю, хьо пуьчаш буьйцуш хӀума ю, хӀара дийна ма ю Беназира Хамидова аьлла, хьан юьхьӀаьржа гӀоттадай иштта хьо? Хьан верза, хӀинца и елла юьхьӀаьржа хӀун дан валлара хьо, и юхаяле ца валлара хьо, хӀун дан воллу хьо цунна? И йийнарг, и йийнаш буй, царна догӀу таӀзар дан воллар-кх, и йийнаш. ДогӀу таӀзар дан воллар-кх. Лично Рамзан Кадыров дӀа а хӀоттавина дац, цунна догӀуш долу таӀзар дан воллар-кх. Ислам, Ислам, ас цхьа хӀума эр ду хьоьга. Суна хьо цхьа Францехь волуш волу цхьана дешна мутаӀалимца хьан хилла долу къамел дагадогӀу. Хьо блогер ву хьо, цхьа шеко яц, хьо маттана шера а ву, хьо говза а ву хьо. Ас цхьа хӀума эр ду хьоьга. АллахӀ Делан низам дуй, хьо мел блогер валахь а, хьо а валахь а, шуьга Делан низам дохадалур дац. Шуна лоо хир дара, хаварij, ас хьо хаварij ву ца боху ас хьоьга. Ӏусман вуй, Ӏусман легитимный халиф вара-кх иза. Вийра-кх цара иза, вийрий, цхьа шеко йоцуш. И вийна болу нах барий, уьш байарий оцу меттехь, ца байара. Цунах доккха зулам хилира цунах. Нагахь санна хьо саннара болчу наха шайна ца тайна-тайначохь дона дӀа а хӀоттавеш, легитимный болуш болу Ӏедална шайна тӀехь аша шуьга хӀумаш леладеш ву ницкъ балахьарий, хӀара дин дуьне даьгга цӀарах дӀадахана хир дара. Цу тӀехь цхьа шеко яц. Тахана вай дийца дезарг хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна вай и хӀумаш дийцахь, Масхадовс допустить хӀунда дира Ахьмад-Хьаьжас, Дала декъал войла и, тахана и вай цӀарах дац аьлла, дин дуьненах дӀакхайкхаде аьлча, дӀа а ца кхайкхадеш, гӀазкхашца бина болу барт буха а бина, буха а бина, Удугов Мавлади барт а бина, Березовский царна цуьнгара ахча хьа а эцна. Цуьнан мичара бакъо яра, и мича гӀазот дара, Дагестан чу а вахана, самовольно ду хьуна, и хӀума а дина, цул тӀаьхьа юха а веана, нохчийн къомера шайна защита яха а, цаьрга юха цул тӀаьхьа шаьш бина болу гӀурттана Делан некъа тӀехь дӀакхалха бохуш, и мохь бетташ, тахана дӀа а вахана, юьхь гойтуш воцуш, и гӀурт бина волу Мавла и цхьана Ӏаш ву, оцу хӀуманна дуьхьало ца йина волу, цу хенахь цхьа а видео ца го суна, Заки ду хьуна, и хӀума нийса дацара аьлла, цу хенахь цо яьккхина. Но цхьа видео ю, цо цигахь дерг гӀазот дара аьлла видео ю, но и пока опубликовано яц, хӀунда аьлча иза Удуговгахь йолчух тера хета суна видео. И хӀумаш хьо дӀадевлла хӀумаш дийца хетташ валахьа, вай бина болу барт бохийначу хенахьа, Масхадовс хӀунда ца элира, хӀай нохчийн къам, хьалагӀаттал хӀинца, собар дел, хӀара харцо ас ши кхиорий яц, хӀинца ду хьуна хӀара зулам саца ца дахьа, хӀара Делан элчан суннат вай дохадахьа, Дала вайна хӀара могуьйтур дац, кху чу боккха тӀом бохур бу аьлла, и дӀабаханарш буй, уьш хьабаьхкинчу хенахь, уьш таӀӀина чу хӀунда ца боьхкара Масхадовс а, оцу Ӏедало а, Ахьмад-Хьаьжас и дайта бохучу хенахь? Цунна жоп ло суна. Велар йо? Аса ваьлла йо, вистхуьлуш вуй со? Ваьлла. А, всё. А элира кадыровцаш легитимный Ӏедал ду, аьлла. Легитимный уьш бац хьуна, и цкъа дуьхьал хӀинца ахь аьлла долу. ХӀинца ахь аьлла долу хӀуманна ас жоп луш ду хьуна, но цкъа дуьхьал хӀокхунна ахь хӀара хьахийра ахь, важа а хьахийра ахь, хӀокхунна жоп дала тӀаккха вукхунна жоп ло хьуна ас. Легитимный бу элира ахь уьш, легитимный бац хьуна уьш. Легитимный уьш муха хуьлу цхьанна дега хоттуш доцуш, дӀахӀоьттина долу, дӀахӀоьттина йолу нах хаьржа а хаьржина, независимый пачхьалкхан юкъара ара а бойла, гӀаскхашна кӀела а бахана, царна бохка а белла, шайн нах байа а бойуш, дӀа а кхуьйлуш, пытать беш, зударий, бераш, божарий, цара мел леладина долу зулам тӀехь цара хӀоттина йолу псевдо-пачхьалкх ю бохуш йолу хӀума юй хӀинца и образование. Иза легитимна яц хьуна абсолютно. Къомо я бусалба дино могуьйтуш дац хьуна гӀазкхашна буха а дахана вай Ӏе. И цхьаъ ду хьуна. ХӀинца ахь хаьттина долу хӀума дуй хӀинца, Дагестане чу бахар иза ваша. Ахь бах, Масхадов Аслан, цо хӀунда магийтара уьш цига чу бахар? Ахь, и в то же время ты говоришь, самовольно чу бахана бара уьш бах ахь. Вай самовольно уьш чу бахча, цунна хаьттина хӀума а доцуш уьш чу бахана хилча, цунна хӀун бехк бу и? Как это так? Тем более, тахана, буквально 8 лет назад, 9 лет назад, гӀазкхи Украине чу оьхучу хенахь, уьш тхоьх бац, они самовольно туда уходят, это добровольцы бохуш, Ӏаш бара гӀазкхи, гӀазкхи до Кримее, Донбассее, цу агӀор чу оьхучу шайн нах. Почему тогда тахана йолу пропаганда, оцу хӀокху чохь Ӏаш волу, хӀокху Чингизов, мила вара, Ахмадов Чингизо, оцу лор ду, хӀинца хӀу чохь хилла волу, Кадыров ву, цара хьалхе дуьйна, короче, и хӀунда ца олу, что Россия напала на Украину? Почему сегодня они говорят, что якобы Ичкерия напала на Россию, якобы, но они не говорят, что Россия напала на Украину в 2014, 15? Лицемерие и бӀаьрг хьая ца еза суна. Но я тебе скажу, ахь бохучун тӀе а тевжина, я признаю правду. Я то, цу хенахь хилла долу хӀума, Масхадов Ӏедал цу хенахь, они должны были установить порядок. Я здесь согласен. Но если их критиковать, давай будем критиковать и Россию, и её подданных, лицемерных подданных. Ши агӀо йой вайшимма критиковать? Со ваьлла. Ислам, нагахь санна хӀинца ахьа бекхамаш хьо лоьхуш валахьа, суна уггар чӀогӀа соьга ца ладелла, кху дархьама аьлча, Украинехьа десятки, десятки дуьйгӀана Нохчийчохьа шина тӀамехь хилла, хьалха наёмникаш хьан чу а баьхкина хилла нах гина суна. Хьо нагахь санна и лууш валахьа лётчикаш а, хаза нехан санна чӀогӀа дукха лётчикаш буй, уьш а дукха бу хьуна Украинера хьа а бохуш, Нохчийчу чу етташ, нохчий байина. Уьш хьа а лохуш Украинехь, уьш байина ца бой, аша цхьаьний царна юххе дӀахӀиттина, юнехь дуьйгӀана, шаьш муртадаш ца хета шуна, тӀаккха, наоборот, хӀара къам де, оцу къоман чу тӀом бан, шаьш арадевлла хилча, тахана кхидӀа дуьйгӀана вай хӀун до, делахь оха чохь долуш долу Ӏедале дуккха хан дӀа а яьлла, вайн юккъера дуьйгӀана, хилларг хилла даьлла, кхидӀа дуьйгӀана Дела реза а волуш, вай цхьа перспектива вахьюллар яра вай, вай цхьаъ хилла хӀун дийр дара те аьлла вопрос ма даций шу, ахь дуьйцург цхьа бекхам лехар къамел ду ахь дуьйцуш дерг. А насчёт Масхадова хьо нагахь санна дуьйцуш валахь, юха тӀаккха бах ас. Масхадовига нагахь санна цуьнан эскар ву, цуьнан махкахь болуш болу, карахь герз долуш болу нахана тӀехь и управлять далуш вацахь, и уже цунна лаахь ца лаахь, цо ша ву бахарх пайда бац, цунах паччахь ца хуьлу. Автоматически Россия Нохчийчоь чу йоху шайн повод яьлча хенахь. ТӀаккха оха Нохчийчохь ша-ша даржа дезаш, ша-ша дуьйгӀана нах хьийзабан лууш, ша-ша дуьйгӀана паччахь вала лууш группировкаш гучуйовлу десятки окху агӀорнехь, дехьа агӀорнехь, со цӀахь хилла ма вуй, жамаӀаташ, кхин яккха группировкаш цу агӀор хуьлу гӀовтӀашах барт боцуш, оцу хенахь со оцу юкъахь хилла волу дела, суна хаьа иза. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала декъала войла, и ша долу хӀума ган а гуш, инициатива шен кара хьа а оьций, тахана окху махкахь долуш долу хьол тӀера кхачийта, цхьа а дехьа агӀор, сехьа агӀор группировкаш йоцуш, цхьа паччахь волуш, цхьа Ӏедал долуш, цхьа къам долуш, цхьа мохк болуш, цхьа низам долуш, хӀара хьал дӀахӀоттийна. Тахана вай нагахь санна цхьа хӀумане кхача лууш далахь, Ислам, меллаша хьан вовшах а кхетта, цигахь болуш болу полностью йолуш йолу сторонаш цкъа вовшах а кхетий шай, со цигахь ницкъ ца кхаьчча, Турцехь хилла со, массанхьа хилла со, у меня никак не получилось, и я убедился, что и гӀуллакх хир доцийла, потому что Закаевга аса и хаьттинчу хенахь, он мне ответил, ша дуьйгӀана Жамбулатина хьенехан бекхам ца беш Ӏийр болуш вац, аса Жамбулатига аьллачу хенахь, Сулейманов, ша и суде а кхайкхина, судехь цуьнца решение яллалца, шиъ теш вон къамелана, ша Ӏийр волуш вац, дика ни в коем случае дуьйгӀана, хьуьлла дехьа волуш вала. Абу Хьамзара я цаьрца отношение йолуш бац, а хьуьлла Ӏаш волу важа, СараляповгӀар вообще кхин нах бу, тӀаккха тахана и ца деш, Ислам. Оцу Европехь собар дел, цкъа собар дел, цкъа хьалха, цкъа Нохчийчоь вай йийцале, кхузахь цкъа объединиться ца дайтал аьлла, дуй хьуна, и объединиться а дина, цул тӀаьхьа кхидӀа хӀун до вай къомо, хӀун до вай кхузарчара, цигарчара, Дела реза волу агӀо муха лахо вай аьлла, иштта и предложение хӀунда ца йо дехьа болчара, кху агӀоне хьан, сан хаттар ду хьоьга. А велар хьо? Велира, Ислам. Диалог юй, до, чӀогӀа дика момент яра хьуна хӀара, Яндарбиев Зелимхан, Дала декъал войла, до, Амин. Борис Николаевич Ельцин цӀена вовшахкхетчу хенахь Кремлехь. Цу хенахь цига хӀара хьавалавира, Завгаев хьавалийра оцара. Ас хьайга хаттар ду, хаттарна жоп ло, оцунна жоп луш ву со, ахь делла долу хаттарна, цунна чӀогӀа догӀуш ду хьуна и хӀума. Цига ваха а вахана, охьахевшичу хенахь хӀара Ельцинас элира Яндарбиев Зелимхан, ну, ичкерийский делегацига: «Я буду между вами и Удуговым посредником», аьлла, элира цо. Потому что вы противоборствующие стороны, а ша, короче, судья волуш санна хир ву шуна, аьлла. Цигахь Яндарбиев Зелимхан хьалха долу дуьненна гӀараяьлла и видео. Ша мила вара, Завгаеваца къамел дийр дац, Завгаев никто, это пешка, аьлла. Я буду с тобой разговаривать, потому что ты решаешь, аьлла. Иштта дона. Шуьца тхан дан къамел дац хьуна, Хьусайн, хӀунда аьлча вы ничего не решаете. Тахана оцу Кремлера Путину телефон охьа ма тоьхнехь, хӀара Рамзан Кадыровга. Цо де аьлларг дийр дона. Цо эцу арахь охьа а дийшина, охьа а дийшина. ХӀан-хӀа. Шуьца дийца хӀума дац, вы ничего не решаете. Шу, хьажал, хьуна, хьо оскорбить ван гӀерташ дац хьуна ас дуьйцург, но шу пешкаш ю, вы ничего не решаете. ГӀазкхи бу, шу хозяеваш гӀазкхи бу, шу цара лай ду. Шу цара лай ду. Ой, муха дац? Ара вали, Путин, ты преступник, али, ала, хьо ваьхьа, ала, ала, хьо ваьхьа. Ахь тӀаккха хӀун де хаьий хьуна, хьо нагахь санна и дуьйцуш валахьа, Масхадовн ямартло йина волуш волу Удугов хӀинца а дийна ву шуна, шарӀ суд яй, цуьнан корта баккха уггар хьалха тӀехьа. Цул тӀаьхьа, тӀаккха Кадыровниг бохку вай. Предательство йина йолуш волу, дӀавахана волу Закаев а судить ве, цул тӀаьхьа дуй хьуна, дукха бу шуна, шуна судить бан шу, дукха лоьхуш шу далахьа, хӀинца а дийна бу шуна, бац. Ара а лулий, нийсо лоьхуш дуй шу, цӀа а дон, уггар хьалха Удугов хьалахий, хӀокху тайпана всемирный джихад кхайкхина волу, тахана ваха хиъна Турцехь, юьхь гайта ца ваьхьаш, Ӏаш хьалахий, цунна шарӀ суд е. Хьо дин дуьйцуш, даг. Вай, предатели шо дац, шо дац дехьа а дойла, гӀазкхашна кӀела а дахана, нах байъаш, лелаш деш, шо ма ду? Цхьа, Ислам, Ислам, хьажа суна, цхьа хӀума ала, нагахь санна хьуна вайшинга нормально диалог. Вай, деш дац, вай, къамел деш. Юй, пешка юй бохуш, къамел ца деш. А пешка ву аьлча мега хьуна тӀаккха, пешка ву аьлча мега хьуна. Пешка ву ма ала, ас хьоьга ма ца боху, тахана, Ислам, Ислам, ас хьуна дӀа а даьхьна, ас дӀа а даьхьна, кхин эккха хьо дуьхьал аьлча, хьан аьлча, суна къамел диалог хир яц суна. И ца олуш, вай нагахь санна цхьана хӀумане вай кхача гӀерташ далахь, и хӀума дӀа а даьккхина, кхин агӀор нормально къамел дийр ву, хӀунда аьлча суна ца тов, ахь пешка ю аьлча, и уже лартӀе хӀума дац, и пешка бохург, и вообще лартӀе хӀума дац. ТӀаккха нах байина болу, нах хьийзина болу, нах тахана судить бан беза аьлла хетий хьуна? Суна хӀун аьлла, хьо суна хетарг хьо хоьттуш валахьа. Тахана суна хӀун го хьуна аьлча, окху вай хӀоьттина долчу хьолехьа, суна вай йоккха перспектива го, тахана самое главное, окху махкахьа екъаелла группировкаш йоцуш, оцу Рамзаниг ладугӀуш ву, ша веги цхьа Ӏедал хилар, и боккха пайда бу. ШолгӀа болу пайда хӀун бу хьуна аьлча, оцу аренца цхьана тобано делахь Рамзан дуй хьуна, тхуна хӀара хьоьгара гӀо накъостал оьшура, тхо дуй хьуна окху аренца хьадаьхкина далахь а, тхуна бусалба динехь тхан бакъо ю хьоьгара тхайна гӀо деха. Тхуна хьо обязан ву Далла гергахь тхуна гӀо дан аьлча, цо ша ца до шуна и гӀо оларий, тӀаккха дуй хьуна, делахь хӀунда ца до те аьлла хаттар кхоллалур дара сан, я маьждиг тӀехь, или цхьана агӀор нохчийн къоман зӀе хӀоттар тӀехь, я кхечунна тӀехь, но аша лоьхуш дерг нохчийн къам цхьаьна тоха, нохчийн къоман барт хила, кхидӀа муха деха вай, делахь хилларг хила даьллера, юхадерзадалур дац, кхин нах ца балийта, нийсо хилийта окху вай махкахьа, Европехь деша а деш, шайн лакхара дипломаш хьаэцна болу вай кегий нах, вай йижарий, вай вежарий, окху хьа цӀа а бахкийна, цаьрца дуй хьуна, вай мохк тоам муха бийр бара техьа, делахь а иштта аша хаттарш дича, конечно, дуй хьуна, иза нийса хаттарш ма дай уьш. Ну, ахь дуьйцург, хӀара хӀун тӀаккха вай Шайх Мансур хьала хӀунда оьллина, собар дел, церан бисина болу тӀаьхьенашкара жоп дегӀий вай, кхин дегӀий вай, исторически факташ вай йийца доьлча, истори вай хийцалур яц ислам. Цул а кхидӀа дуй хьуна, вай муха бу вай кхиамаш, муха идеологи кхуллу вай, что вайн Дела реза хир волуш, дуьнен чохь вай юьхькӀайча а хир долуш, эхартахь вай Делан къинхетаме сатийса аьтту хир болуш аьлла аша вопрос хӀоттича, тӀаккха вай цхьаьний ойла йира, ваха а хевшина, юьхь лечкъо езар яцара, хьайн махка, хьайн кеманца хьа а веана, Галакиев Ислам дуй хьуна, хьайн дуй хьуна, хьайн юххехь гӀоьнчий а болуш, ваха а хиъна, делахь дуй хьуна, сан хӀара предложение ю, хӀара дахьаш веана со, аьлла, ала йиш хилла хьан. Но тахана, хӀинца аша дуьйцуш долу хӀуманца вай цкъа а цхьана метте кхочур дац вай ислам. И бесполезно ма ду иза. И эрна хӀунда ду хьуна аьлча, аса дӀа олу хьуна, хьажал, хӀинца тахана 99-й годехьа, хӀара хьал дӀадолалучу хенахьа, самый бу бохуш болу одиозный, казалось бы, командираш, и инзаре дийна болчу хенахь ца дан делларг, ца хилларг, тахана хӀун дан дахкара шу? Тахана хӀун дан валлара хьо оцу хенахь, оцу тайпана тахана патриоташ, инзаре чӀогӀа хилла болу нах буй, оцу хенахь ца дан делларг, тахана шуьга хӀумма далур ма дац, вообще лучше вайн хьекъале хир дацара, делахь дуй хьуна, тхо миччахь далахь, цигахь далахь, давай объединимся, только условие, Дела реза волчу некъа тӀехь вай нохчалла догӀа а ца деш, вай дуй хьуна, дуьнен тӀехьа вай статус хир йолуш, цхьа меттиг лахе вай аьлча, тӀаккха, естественно, хьоьца интересно хир ду къамел дан. Иштта къамел хӀунда ца до вай, Ислам? Веларий? Да, цхьа хаттар дӀа а дина хьоьга тӀаьххьара. Собар де, лимонад дӀа ма литталахь соьга, бакъ екъа сан. Аьлча. ХӀинца а еш йолчу хила обвиненеш яц. Уьш цхьа слухаш хилар доцург, цхьа конкретно, цхьа бух бала беш, хӀумаш доцуш, а дукха хӀумаш дуьйцийла хаьа суна. Ас хӀинца вайша ваьллачул тӀаьхьа хьуна цхьа масал далур ду цу тӀехь, Дала мукъалахь. Хьуна лаахь ас хаьттинчун жоп ло, тӀаккха цул тӀаьхьа далур ду, ас хьайна лаахь хӀинца, но хӀинца ас хьайна хаьттинчун жоп ло. Давай. Ахь цкъа дуьххьал и къамел хьайн дӀадолош хӀинца ахь делла долу хаттар ахь Шайх Мансур хьан гӀиртахь, и вийнарг муха велла, и вуьйш, я цунна ямарт еш хилла болу нах, церан тӀаьхьенашкара жоп доьху вай аьлла элира ахь, как бы смысл яц цаьрга жоп деха, уьш дӀадаьлла хӀумаш ду аьлла элира ахь. Смысл и яцара, Ислам, смысл, доцца и вай хилларш ца дуьйцуш, кхидӀа муха деха вай? Вот, ас, во, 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 вот. Вай цкъа а ца аьлла хьуна, Хьусайн, бехк боцуш болу нах буй, цаьрга жоп деха аьлла. Рамзан Кадырове хӀинца бераш ду-кх, дукха бу вайна цергаш хьоькхуш Кадырован, шорта бу вайна цергаш хьоькхуш. И кервеача, и вуур волуш, дийна волуш, я вуур волуш нах бу вайна. Цхьацца болу нах бу царна юкъахьа, и нийса кхетам боцуш, дин кхетам бацахь, я церан эмоцеш, оцу, и йоллу церан дин кхетам затмевать еш елахьа, цара хӀун олу хьуна аьлча, цуьнан бераш а ду иштане, уьш а дайа деза, шаьш тӀекхаьчча цуьнан бераш а дойур ду шаьш олий, оьгӀазбоьлхий олуш нах бу вайна. Оцу комментарийшка го вайна, иза а го вайна. Иза харц хӀума ду. Тахана со дийна хилахь санна, со ца леш со висахь, оцу Кадыров кера вахана, я цуьнан бераш, я оцу Даудовн бераш кера дахана цхьа хӀума хилахьа, сайга далуш дерг дийр ду аса, царна тӀе пӀелг ца хӀоттийта, хӀунда аьлча церан бехк бац. Вай бехк боцуш болу нахагара жоп ца доьху. Вай бохуш дерг хӀун ду? Тахана оцу Нохчийчохь ас цӀераш йохур ю хьуна, Черхигов Идрис ву хьуна лично. Ва собар де, Хьусайн, со вистхилийта, со дӀаалийта, ахь аьллачун жоп луш ву со, вай, цхьа жима собаре хилахь, бу со, бу со ца баха ахь, хьо, бу со, бу, собаре ву со ца баха ахь. Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ву со ца баха, цхьа жима собаре хилахь, дӀа вистхилийта со. Оцу Беназира Хамидова лично пытать йина волу Черхигов Идрис ву хьуна, оцу Кадыровн шича ву и, мила ву и, и ву хьуна. Турпал Али Ибрагимов ву хьуна, Кадыровн шича ву хьуна. 27 саг в январе 2017 года вуьйш, лекш Ӏуьйчу церан до спортивный канат тосуш, цаьрца пытать вина, байина и ву хьуна. Оцу чохь Ирасханов Аслан хилла хьуна, дукха а хилла хьуна оцу чохь. Уьш дийна бу, дохко ца дойла шаьш бах цара оцу хӀуманна, шайна бар бир ду бах цара. ХӀокху чохь бу хьуна, хӀинца вайга ладугӀуш Ӏаш оцу хӀуманна юкъахь дакъа лаьцна болу нах. Церан куьйгаш тӀехь цӀий ду. Дохко ца дойла шаьш бах цара. Даже вообще и хӀума дийца а маста яц тхан бах, шаьш бакъдар бах, шаьш и хӀу санна долу хӀума лела а дина, шайтӀанаш дайа а дайина, хьийза а дина, дийр а ду шаьш бах цара. ТӀаккха цаьргара жоп ца доьхуш, цу нахана догӀуш долу таӀзар дӀа а ца луш, хьо хӀун барт бан гӀерташ ву, хьо сена тӀехь барт бан гӀерташ ву, бусалба дино цкъа а ца аьлла хьуна цхьанна меттехь, къоман юкъахь барт хила беза аьлла. Умматан юкъахь барт хила беза нийса долу хӀуманна тӀехь. Харц волу сага, цунна догӀуш долу гӀо дӀа а луш. Пайхамаре, Делан салам-маршалла хила цунна, цхьа нах баьхкина хилла, цхьа ехаш, цхьа зуда хилла, цо хӀума лачкъина хилла. Куьг даккха дезаш хилла цунна. Вай, ва элча бохуш, дехарш дина цара оцу пайхамар, Делан салам-маршалла хила цунна, ма даккхахьа цунна куьг оцу бехаш нехан, яра дика цӀентӀера, яра там туда-сюда бохуш къамел дина. И аьлча пайхамарс аьлла, Делан салам-маршалла хила цунна: «Сан йоӀ Фатимас хӀума лачкъича, валлахӀи, цунна куьг доккхур ма дара ас», аьлла. Дохучунна и таӀзар дӀадала дезаш ду. Ахьа бах, мало бах ахьа царна дохуш ду. Къоман юкъахь барт бе вайн бах ахьа. И гӀаскхашна буха а дахана. Иза далуш хӀума дац и, это невозможно. Иза харцо ю, харцонна тӀехьа барт хир болуш бац хьуна, Хьусайн. Вай дала а делла ункар гӀоттахь. Со ваьлла. Дика ду. Дика ду, ас хаьттачунна. Я жоп ца делла, хьоьга цхьа хаттар дара сан. Иракехь тӀом болчу хенахь вай бусалба дин дийцахь, вай хьадисаш дийцахь, вай, со гал ца ваьллехьа, 2008 годехьа дукха украинцаша участвовать дина, бусалба нах бу уьш чу етташ. ТӀаккха оцу украинцаша царна дона цхьа аль-вара, валь-бара дуй хьа, уьш цаьрца юха а хӀоьттина, тахана опять дона, хьо ваша а хилла, хьо лелаш хилча, и нийса хетий хьуна? Хьан бусалба вежарий ма бу хӀинца Иракехь. Ахьа Россин бекхам ахьа лоьхуш белахь боху хьуна ас. Велар йо? Велар. Ас хийлар аьлла хьуна сайн YouTube канал чохь, шорта карайора хьуна, гӀаскхи матталахь дина къамел ду хьуна ас и. Иракехь дина долу хӀума преступление яра. Цхьа а оружие массового поражения яа йоцуш, пича а биттина нахана, чу а бахана, масийтта эзар саг, сотни тысяч, если там не под миллион саг вийна цара цигахь. Зулам ду. Иштта, собар де, собар де. Со дӀаалийта, соьга жоп дала ца ваьлла со, Хьусайн. Иштта Афганистанехь дара хьуна, иштта зулам дина. Оцу Палестинехь тахана до сих пор деш долу изза зулам ду хьуна оцу Израило, нах байа а бойуш. Но хьо Ирак юьйцуш вуй хьо, ма-дарра дийца, ма-дарра. ГӀаскхий аэродромаш юй, аэропорташ. Цигара гӀаскхаша предоставить дина военный аэродромаш. Цига хьан а догӀий американский кеманаш, цигара стартовать деш, бомбить деш яра хьуна Ирак. Иза а дийца. Иза а дийца, эх, дуьйцуш далахь, иза а дийца бах ас. Иза а дийца. Союзник бохуш долу хӀума. ХӀинца ас дӀаолу шуьга. Вот я вам объясню, разница хӀун ю. Бусалба нехан латташ Европа а яц, Украина а яц. Бусалба нехан латтанаш, в частности, Нохчийчоь ю, ГӀалгӀай мохк бу, там, Дагестан и так далее. Оха защищать еш ерг тхайн бусалба латтанаш ду, тхо цӀа даккха лууш ду. Оцу тхай чохь гӀазкхи ву хьан а веанарг. Цигахь украинцаш бац, цигахь американцаш бац, европейцаш бац, цигахь гӀазкхи бу. Кхузахь шайн закон бен хир дац бах гӀазкхаш. Цундела тхо гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш ду. Бусалба дино тхоьга союзник ма лаца ца бах, союзничество дозволено бусалба динехь. Против общего врага, если ты на равных условиях. Тхо тахана на равных условиях ду. Иштта хӀума ду. Хорошо, Ислам. Дика ду тӀаккха, цхьа хӀума ала соьга. Давай сделаем так. Цигахь аша объединиться а дина, полностью, так что объединиться а дина, тхо хӀинца декъаделла а доцуш, цхьа, дуьхьал, цхьа хьалаваьлла таг ву тхан, хӀинца нохчийн къоме хӀутту вай аьлла, вай хаьттинчу хенахь, оха нохчийн къомо тахана санна тхуна даха лаьа в составе Российской Федерации, а не под Россией, а в составе Российской Федерации йолуш йолу тхайн нохчийн бакъонаш, тхайн нохчийн Ӏадат, гӀиллакх, тхайн ислам дин канонаш ларъеш, уьш йохо гӀоьртина волуш волу таг сацавеш, тахана ма-хиллара Ӏедал долуш, тхуна даха лаьа, аша дуьйцуш долу хӀума ца деза тхуна оцу къомо алахь, тӀаккха хӀун до аша? Жоп ло суна. И къомо эр ду аьлла ца хета суна, теш ву со эр дац аьлла. Алахь хӀун до? Ну, алахь, кицкан маӀаш ялахь бохуш долу къамел ду ахь деш дерг. Давай цхьа хӀума давай. Тахана Нохчийчохь дин маршо яц. Кхетий хьо, дин ца леладойту Нохчийчохь. Нах хьийсабо, дӀабуьгу, дин иштта ца леладо аша бохуш. Но дерг дийца, бусалба дин маршо яц цигахь алахь, дерг алахь. Бусалба, хьо кхузахь Ӏаш волу, со тахана, со Нохчийчу веана, со валахь, хьо валахь, со дов, хӀу ю, зерате дов, святой бу бохуш болу, церан кешнаш со лелар вац ала, хьо дӀа а вигина, шайтӀа ду бохуш, хьо хьийзор ву-кх цара. ХӀун маршо ю и бусалба дин? Ахь со тахана чехка зикар дийр дац ас, суна ца лаьа и дан, со мовлид доьшуш вац ас, и ца лаьа алахьа, хьо дӀа а вигина, хьо пытать вийр ву-кх, оцу лично Даудовс вийр ву, Кадыровс вийр ву, хьо Чингизов Ахмадовс снимать веш. Цхьа хӀума ала ас хьайга. И хӀун маршо ю и тӀаккха, дин маршо? Ю ма бахийша дин маршо. Давай, давай, хӀара дин дуьне къам теш а долуш, хӀинца айхьа дуьйцуш долу хӀуманца царний полностью шайн цигахь разногласиш, движенеш шайн дӀа а яхий, тӀаккха оха къоме дуьхьал вай хӀета-вета а хаьттинерий, хӀинца кхин цхьа оцу опросе, хӀинца вай интернет-прогресс дуьхьал чӀогӀа а йолуш, вайн атта ма дуй и, тӀаккха иштта их цара эр дац, цицкин маӀаш ца юьйцуш атта хир ду вайна. Давай иштта хьан цӀа а дуьйлий дуьхьал, шуна безопасность шай гарантировать официально вай йиш йолуш ма юй, шайн хӀула хьовсуш йолу къоме хоттий вай, хӀу лаьа шу даьлла, аша предлагать еш. Туьйпашна буха а бохканий нах тӀе герзанаш хьежина. ХӀа, цхьа герз. Вай, просто зарплата тхуна кӀезиг ло, тхуна зарплата кӀезиг ло, оцу тӀера процент в фонд Рамзана, Ахмата Кадырова тхуьга ницкъала дӀадолийта аьлча, нах дӀа а буьгий, пытать беш болу. Мича хӀинца шуна хьалха а хӀоьттина, оцу шун керахь болуш наха шуна ца дезарг эр ду. Эр дац дера, кхера а кхоьруш Ӏаш ма бу шух нах. Вай цундела хӀинца муха ду хаьий хьуна? ХӀинца дин дуьненна тӀехь уже сиха гӀар ма долий хӀума, интернет ю, ша йолу движение ю дуьхьал. Цундела вай заранее дуьхьал кечам бича, вайн атта хир ма дай, доккха вай цхьа проблема йолуш хӀума дац. Аша дуьйцуш долу хӀумаш, тӀаккха цхьа хӀума алийша, предложение ма яц шу. Ва дер ю предложение, нах чу бохкийша, таӀзар дайша, Кадырован таӀзар де, цуьнан ши чоштан таӀзар де, Ислам Кадырован таӀзар де, зударий прямо на видео пытать бина волу ток ечу. Ислам, Ислам, суна хьо иштта цхьа кхетам боцуш са гуй ца гӀар, суна Вай, иза ма ола, хьо сан кхетам боцуш, вай, ну, са иштта позиция йоцуш, са юй ца хууш ма вацара хьо. Дела, суна хьан цхьа идеология моьттара, но, походу, но дела, у тебя только дегбаам, дегбаам у тебя. При чём здесь дегбаам? Нах бу дӀабуьгуш, хьийзабеш, нах бу бах хьоьга. Нах бу хӀинца до сих пор хьийзабеш. При чём здесь дегбаам? Зударий бу дӀабуьгуш. Дов, хьан чу баьхкина? Мичахь бу? Нохчийчохь бу, Нохчийчохь. Хьан со вон хьожун мичахь бу, хьан ала, мичахь бу? Вот. Цхьа нарушение хьаваьллина волу саг ву Ислам, и дӀа а ваьлла, оцу начальник полицино шен метта дӀавижвина ца бахьа шен юххе, им дуьхьал цхьа изолятор чохь сацо веза, расследование ян еза. Пытать хӀунда веш ву и, хӀун бакъо йолуш етташ ю цунна ток? ХӀун бакъо йолуш етташ ю цунна гӀажмаш? ХӀун гӀажмаш? Шу хӀинца оцу чохь, хӀинца оцу оккупированный Нохчийчохь элементарно хӀинца хьастагӀа хила долу хӀума дара-кх и дов Елена Милашина е, уьш хьа а баьхкина. И Зарема Мусаева ю, бехк боцуш, чуйоьллина зуда ю и, цунна кӀентан, цунна бераша Кадыровна дуьхьал бу аьлла, дина хӀума а доцуш, пхи шо хан тоьхна чуйоьллина цара и. Пхи шо хан тоьхна, бехк а боцуш. И цунна суде бохуш болу Елена Милашина, Оццу Нохчийчохь 15 саго тӀе а кхетта, йиттина цара, цунний, цуьнан адвокатаний. Уьш хьалаьцций аша, уьш цунна динарг? Оцу Дудаев Ахьмада элира, уьш Западу дина хӀума ду. Шайн чохь низам, шайн чохь порядок латтий тӀаккха, шу ницкъ бац, Западера нах 15 саго хьа а веана, шайн луъург дан а дина, дӀабоьдуш ву-кх шу Нохчийчохь, дуй тӀаккха, ахь хьадийцарехь. Шайн луъург. Мусаева чӀогӀа дика хьахийра вала, Ислам, чӀогӀа дика хьахийра Зарема Мусаева, хьо чӀогӀа, хьо хилла ца Ӏаш, Тунси, кхиберш дукха бу оцу хӀуманна сагатдеш. Сан хаттар ду, оцу меттиге де хьуна, Иракехь, Сирехь цигахь дӀабахана болу тӀе цӀийндай бала а белла, около 500 зуда ю шуна цара йохка а йоккхуш, лелаеш, массо а агӀор, уьш ахчанаш вовшах а тухуш, выкупать беш, дукха беш бу-кх выкупать беш, Турцехь дукха бу-кх бераш болх беш, уьш выкупать беш. Заремам шен чохь шен кӀай мотт болуш, шен дийнахь кхуза юуш, жиам йолуш, шен Ӏамош Ӏилма а долуш, иза-м дуй хьуна. Ма дийцахь, доцург ма дийцахь, Хьусайн, доцург ма дийцахь. Цунна лар тӀехь тӀелора а ца вохуьйтуш йолуш ю и цигахь, аша хьийзаеш. Доцург ма дийцахь. Зарема Мусаева, шу ара йолчу хенахь, гӀеххьачул уже Ӏилма а долуш, ара йолуш ю, конкретно Ӏилма Ӏамош ю. И ма дийцахь, цунна хьозам беш саг ва дийнахь. Доцург ма дийца, доцург ма дийца. Я амруш саг ю иза. Ва Делах тешаш ву со ма бахахь, доцург ма дийца, харцдерг ма дийца. Вай, харцдерг дуьйцуш вац со, даже хӀинца олу ахь дийца даьккхаш бахас, даже дуй хьуна, шен юьхь тӀехь дуй хьуна, шен макияж а условие йолуш, Ӏаш йолуш зудий, хьо Иракехь дуй хьуна, цара бихка а буьхкуш болуш болу дуй хьуна, уьш шен сравнить тем боху хӀара-м дуй хьуна, может, Дала рицкъ яздинехь шен тоьхал хенал хьалха араяьр ю и. Иза Нохчийчохь ю. Аша чу йоьллина ю и. Ва Хьусайн, аша доцург тӀе а кхоьллина, нохчийн зуда чу йоьллина шу ду. Шу ду йийнарг, Беназира Хамидова йийнарг шу ду. ГӀазкхаша ца байина уьш даже. Аша лелош ду и. Вы это сделали. Ислам, дӀавала, Ислам. Хьо хьалха оцу цхьана мутаӀаллимца къийсалучу хенахь, оцу Францера чӀогӀа ладоьгӀуш ма Ӏийнера со, хьо боккъал ладоьгӀу, изощрённый блогер ву. Дика ду тӀаккха, Хьусайн, суна хӀара дийца ца лаьа, суна юха-юха дуьйцу вай хӀара, цхьа, тӀаккха къостехь да чекхдоккху вай хӀара, хӀара выложить йийр юй аша хӀара запись? ХӀара запись выложить йийр юй аша, запись еш ду хьуна шу? Вайшинна дина долу къамел. Цхьа а хьо со ладогӀа, со бадегӀа. ХӀинца, хӀинца, я хочу от тебя это услышать. Шайн канал тӀе, ас хӀара публикаци яхьа а, ца яхьа а, шайн каналаш тӀе выложить йийр юй аша хӀара, цхьа а хӀума вырезать ца деш, вайшинна дина долу къамел вырезать ца деш. Дош ло я? Дош ло я? Вырезать, да, вы, хьажа. Дош ло я? Всё, всё. Только цхьа пайда боцу къамел ма делахь хӀинццехь суна. ХӀа, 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 хӀа. Всё, всё, уже со-м дӀаваха гӀерташ вара, уже чекхваьлла со. Цкъа хьо дӀавахалехь, цхьа хӀума хӀотта дара ас. Иштта оцу дешнахаца и къовсалла Ӏилма мичара ду хьоьга? Дешнахаца хьо къовсало, политик ахь юьйцу, тӀом ахь буьйцу, и шадолу Ӏилма, Ислам, мичара даьлла хьо, мичара Ӏамийна одновременно? Делахь, соьгахь-м дац Ӏилма. Соьгахь-м дац Ӏилма. Ӏилма долуш долу хӀуманна тӀехь сайна хууш дерг, оцу хӀуманна тӀехь къовсало со, сайна ца хуучунна тӀехь ца хуу олий олу ас. Сайна ца хууш долу хӀума ца хуу олий олу ас. Ца хаьа олий. Рузба ламаз дой ахь, Ислам? До. ХӀунда бара? Дой те, мича маьждиге воьду, нахана юкъе. Ну, Бельги вахана-м ца до хьуна ас, хьо волчу маьждиге. Ну, Ислам, кхин цхьа хӀуманна реза вац со, хьажа, Ислам, давай, дӀадоладелча, и билгалдаккхийта. Оцу Европе хьан активность чӀогӀа ледар го суна, вай къомана а, халкъана а бала болуш, цигахь десятки, сотни чохь бохкуш, вай барийгаш бу, уже зударий бу чубихка буьйлина, уже сожительство тӀе буьйлабелла, вай йижарий бу, и хӀума ца хилийта, вай баккхийнаш вовшах тоьхна, дешнаш вовшах тоьхна, и лазам билгалбаьккхина, метта цӀахь болчаьрга дуй хьуна, шу Далла гергахь жоьпаллехь ду шуна, аша тхуна гӀо ца дахь, финансовый вукху агӀор нехьа аьлла, тӀаьхьа дуй хьуна зуда дӀа а яхана, нана дӀа а яхана, бераш дуй хьуна дега лела ца далуш, бераш хьадогӀуш, Ӏедало, сийна цӀе оцу хӀуманна гӀайгӀа беш, цхьа организаци а кхоьллина, оцу хӀуманна тӀехь дуй хьуна ахь къахьегча, ял алсам хир яцара хьуна, Ислам? Хир яра, хир яра. Ахь, ас, иншааллахӀ, и хӀума тохкур ду хьуна. ХӀинца ахь дирий и хӀокхахь 20 шо хан йоккхуш Ӏаш волуш? Ахь дирий и хӀума? Де, хатталахь со вевзачаьрга, ас хӀун дира алий, хатталахь. ТӀаккха со вевзачаьрга ас хӀун дира алий хатталахь ахь. Дика ду, сом, допустим, ду, хьан цӀа веана цигара, хӀинца сом кхин юхур волуш вац, хӀинца ду хьуна, ахь и хӀума дича ду хьуна, тун со кхиберш вовшах а тоьхна, единственный, Жамбулат Сулейманов юкъа ма виц цо сразу референдум кхоьссина. Дела, Жамбулат Сулейманов боьрша хӀума юкъа цхьа а шеко йоцуш, машааллахӀ, вай дика ваша ву. Боьршан Дала кхоьллича, ца хилча ма ца. Доьналла долуш, майра, хаза оьзда гӀиллакхехь волуш кӀант ву-кх Жамбулат Сулейманов. Цхьа а шеко яц, но бахь просто боьршалла дийча, бахь боьршан ду, дукха хӀуманаш хуьлу, и дуьйцуш вац со хьоьга. Хьо вуй тӀаккха боьрша, хьо вуй боьрша? Вай, и ву хьо, ю тӀаккха хьо вуй боьрша, я вац вай боьрша. Во, тӀаккха цу тӀехь сацадо вай и боьрша бохуш долу дош, чӀогӀа деза делла. Хьо и боьрша ма йийца. Но хьо, на хьажалахь, Хьусайн, хьо и цхьа зинаш дуьйцуш ву-кх хьо. Зинаш дийцитахь, Европехь долу зинаш дийцитахь. Европехь зинаш ду, нах дӀакхуьйлуш, хуьй, я цхьа зударий, эракхи лелаш меттигаш бу. Нохчийчохь кадыровцаша даржадеш ду-кх и хӀума, концерташ яржош. Джонни бохуш йолу и боьха хӀума хьа а ялийна, охьахаийнарг Кадыров ву-кх, и зударий, а бохуш, баша а бешна, шеч а оьхуш, баша а бешна, цу Джоннин куьг отта гӀерташ тӀеуьйтуш нохчий зударий бу-кх, и лелош ерг Кадыров ву, и хӀума нийса хетий хьуна тӀаккха, Хьусайн? Суна вообще Дела реза воцуш долу хӀума и миччахь далахь а, и миччахь далахь а, муххаллахь а суна цхьа а хӀума. ТӀаккха Кадыровс динарг харцахь дара ала хӀинца массарна хаза а хезаш. Хьажа, хьавеза. Ала, вай, ала, просто Кадыровс вала, Джонни вала, вай оьшуш вацара, цу динарг нийса дацара али ала, ша болу нах тешна болсун кху чохь. Хьажа, хьажалахь, дика ладогӀалахь. Дин хьокъехь наг санна, нийса доцуш долу, оха махкахь долуш долу хӀуманна, Далла гергахь жоьпаллехьа, духовенство ю. Пусть, ну, они решают. Не-не, Кадырову пригласить веан вароне. Кадыровс харцахь дара и алахь, харцахь дара алахь Кадыровс динарг. Нийса дацара алахь. Масхадов волчу заманчохь. Вай, нийса дацара хьуна, цу хенахь хилла эшарш нийса яцара хьуна. Дацара хьуна, нийса дацара хьуна. ХӀинца Кадыровс аьлларг нийса дацара алахь, просто алахь, ваьхьий хьо и ала просто. Хьо мукъа ву вац, хьо маьрша ву вац хьажа гӀерташ ву со. Маьрша стаг ма вай хьо. Кадыров харцахь вара, Джонни кхайкхар, и мегаш дацара, и чӀогӀа зуламех дара, вай зударий Ӏойхазбахар дара и али, алахь просто. И цхьа хӀума аьлча хьайна, кхин хӀума ала ца оьшу хьуна. Ислам. И ала ца ваьхьа хьо, Хьусайн. И ала мукъа вац хьо, маьрша вац хьо. ХӀун дац, а? И ала маьрша вац хьо. Хьо хӀун маршо юьйцуш ву? И ала хьо маьрша воцуш ву. Ма ца дугӀа, Ислам. Ислам, хеш ву хьуна со? Ву хьуна, ву хьуна. Дела реза воцуш долу хӀума дуй, муьлхха а и далахь а, цунна декъахь вац-кх со. Ца тоьа хьуна аса аьлча со? Рамзан Кадыров декъахь, цо лелош дерг ха? Вот, оцу тӀехь чекхдаьлла хьуна вайшинна къамел. Оцу тӀехь чекхдаьлла хьуна вайшинна. ХӀара вайшинна къамел выложить делахь, Хьусайн. Къуръан дагадеш, оцу метта, оцу юра. Харцахь ду, преступление ю аьлла, ас видео яьккхина. Яьккхина ас, выложить йина видео ю, эфир ю сан целый на эту тему. У меня целый эфир, Хьусайн, со хьуна, со хьо санна вац, я со маьрша стаг ву. Хьусайн, со маьрша стаг ву. Я свободный человек, сайн хетарг ала а волуш Ӏаш ву со хӀокху Европехь. Сайн хетарг ала а волуш. Ара а вали, хьо гайта, хьо гайта, и Къуръан дагийна волуш волу тӀе кхачахь, са дӀадохуьйтур ду ала, хьо маьрша волахь. Со маьрша стаг ву, ас и хӀума дийца а дийцина, ас прямой эфир еш, ас дийцина. Ислам. Ахь хӀара хӀума опубликовать делахь хӀара къамел, полностью вырезать ца деш. Всё. Дийр ду де, цхьа проблема яц, Ислам, цхьа хӀума де тӀаккха. ДӀаваха везаш ву, доцца дийца. ЛГБТ ду хьуна, ЛГБТ ду хьуна, нормально долу адамаш юкъахь хила йиш йолуш хӀума дац алий, цхьа ду хьуна акци, пикет я, и выложить я интернет чохь, Европе, оцу Нохчийчохь мегаш дац аьлла бах, бусалбанех латтанашнехь дац аьлла бах. Ас хьоьга хьо волчу меттехь ду хьуна. Хьаьрша, ас и хӀума осуждать деш, сан видеош ю хьуна, Хьусайн. И цхьаъ ду хьуна. ШолгӀа дерг, йоккха разница. Ас хьоьга изначально ма аллара, хӀара керстанех мохк бу, кхузахь вай хьеша ду, хьо кхузахь 20 шарахь хьаша ма хиллара, вай шадерш кхузахь хьеша ду. Вай мукъ яккхийчерга, Хьакъ керстанех латтанаш дац, вай бусалбанех латтанаш ду вай мукъадахарча. И ЛГБТ-ша Кадырово вайна хьан чу кхийлан бу, вайна хьан чу кхийлан бу и Кадырово, и ЛГБТ-ш. Шорта бу уьш, чу кхуьйлуш вайна цара концерташ хӀиттош. Хорошо. Со кхетта вопрос. Уьш харц ду али ала, хьо маьрша валахь. Олу ас, тӀаккха хьан кӀант, хьан йоӀ, масалан, кхана дуьйхьа ша лесбиянка ю алахь, хьайн саций бакъо юй Европе, или хьан кӀант ша голубой ву алахь, хьан хӀун дан волу хьо, хьан бакъо юй, тӀаккха хьайн бакъо йоцуш махкахь, хьан бакъо юй, ваха бакъо юй хьан. Хьо ткъа шу доккхуш, кхузахь хӀун деш Ӏийна, хьай доьзал цӀене? Вай хьо Ӏийна кхузахь? Со тахана цӀа ваха лууш ву, со кхузахь Ӏан лууш вац. Я хочу домой ехать. Я хочу домой. Мича, шо мостагӀий долуш, шо цигахь муха вогӀу со, шо цигара дӀа а даьхна вогӀур ву со, тхайн мохк маьрша а боккхуш. Иншалла, вай дин дӀа а хӀоттош, гӀазкхий цигара ара а бохуш, тӀаккха вогӀур ву со, со валанза висахь, иншалла. ГӀазкхий ара бахий, кхин бахий, иза хьоьга далур долуш хӀума дац. Ну, это посмотрим. И хуур ду вайн. И Далла воцчунна хуу. И Далла воцчунна ца хаьа. Вайгара бахьанаш леличхьана долу вай, Хьусайн. Вайгара. Командирш дийна болчу хенахь ца хилла болу барт а, ца хилла долу низам а, тахана а, иншалла, хир бу. Мел йолу батальон шаьц. Хьажа, Ислам, со бане, со ба и хатта лууш, мо со. Со дӀаваха везаш ву, Хьусайн, юха. Цхьа хаттар жоп ло, давай. Ислам, и важный вопрос, давай. Хьажа, Ислам, со хьанах ца кхетий. Оха дин дуьнен тӀе хьан дуьйхьна, хӀара дин дуьне дела деш, батальон бохуша, нахана гергахь батальон бохуша, 15 стаг хьалагур вина, цунах батальон ца олу, цунах даже взвод а яц иза. И хӀумаш хӀунда леладо аша? Украинчу хьалха эхь ца хета шуна, 50 шуна дӀадаьлча, батальон боху, амма рота а вовшах кхеташ яц шуна. Ну, хьо хӀинца хьо аьпш буьйцуш ма ву хьо, харцдерг дуьйцуш ма ву хьо хӀинца Кадыровчун юкъа а хиъна. Хьо хӀинца аьпш буьйцуш ву. Хьо аьпш буьйцуш ву боху ас, и ду-кх сан жоп, ты врёшь, Хьусайн. Шайх Мансур батальонехьа, взвод а яц полный, рота муьйцуш яц нохчех. ТӀаккха хьо хӀун эскар дуьйцуш ву? Хьо пуьйцуш буьйцуш ву боху ас, и ду сан, вот, и ду сан жоп. И ду хьан ответ. ШолгӀа ответ, вопрос, хӀун ду гӀайгӀан хьоьга? Таханлерчу дийнахьа, мохк а, халкъ а паргӀатдаккха арабевлла болуш болу нах а, уьш маслахьат, хьикмат хила дезаш ду цара бахьаш болу некъа а царний. Тахана маслахьат, хьикмат лоьхуш волу стаг шен юьхь лечкъа а ца еш, любой метте тӀе вола аьлча, метте тӀе а воьдуш, переговораш кийча хила везаш ву, шу вовшех тешаш ма дац, вовшех а цхьана стол тӀе вахалуш луш ма дац шу, аша дуьйцуш долу хӀуманна шаьш ойла йой аша, аша хӀун пачхьалкх юьйцу, аша хӀун дуьйгӀана низам дуьйцу, аша хӀун, шу мича кхача гӀерта, вообще ойла йиний ахь? Хьан пурам, ахь пурам лахьнаг санна, тӀаьххьара, оцу хӀинца ахь хьахийна болу нах буй, уьш вовшах ца кхеташ болу. Цаьрга вистхир вара со, цаьрга обращение йийр яра ас, хьо тешаш а волуш, хӀинца хӀокху чохь ша болу тешаш а болуш. Цара тӀаьххьара цхьа, иштта, доӀа деш, дӀадерзор дара ас, хьан пурам цӀийний къамел. Хьажал, массаьрга бохуш ду шуна ас хӀара. Ахьмад Закаевга боху шуна ас хӀара. Тумсога боху, Турцехь болчаьрга, вежаршка а боху, Джамбулат Сулеймановга а боху. Украинехь йолуш йолу батальонашка ЧӀебарой Муслим, хӀара Абдул-Хьакимага, хӀара Адам Осмаевга, хӀа, Адам Осмаевга, массо а болу вежаршка а боху шуна ас, массарна а хьовсал, вайгахь долу хьал. Тахана вай оппоненташ, вай мостагӀий тахана и хаттарш луш бу шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, вай цхьаъ хила дӀа ца хӀуттий, вайга, вайна Дала гӀо дийр ма дац шуна. Ас дехар ду шуьга, хӀара нах вайх кхерда а ца беш, хӀара нах, хӀара хӀокху нахага вай кхара къамелаш ца дойтуш. Ас АллахӀ дуьхьа деха шуьга, цхьа барт бай, дӀахӀоттийта вайга, переговораш гайта вайга. И я хотел бы внести в предложение Украинехьа военный совет яйта батальонаш юкъахь. Керста нахана, оцу гӀазкхашна хӀуьттарен, оцу керста нахана, гӀазкхашна хӀуьттарен, гӀазкхашна хӀуьттарен, хӀара кадыровцаш бохуш бу вай мостагӀашна хӀуьттарен цхьаъ хила дӀахӀоттийта вай. Валлахи, биллахи, таллахи, вай цхьаъ хила дӀа ца хӀоттахь, доккха эхь ма ду хӀара. И цхьаъ ду, хӀинца доӀа дийр дара ас, Хьусайн, ахь пурам делча. Ас доӀа дина дӀадерзор дара ас хӀара къамел. АллахӀ Дала бусалбанийн барт цхьаъ бойла, Хьусайн. АллахӀ Дала нийса долу хӀуманна тӀехь барт цхьаъ бой бусалбанех. АллахӀ Дала харцо юьйцуш волу саг, харцо лелош волу саг, бехк боцуш нах хьийзабеш, до сих пор пытать веш, мел веш волу сага АллахӀ Дала цунна бохуш болу бекхам бойла хӀокху дуьненахь, эхартахь. АллахӀ Дала вайна юкъара, бусалба умматана юкъара дӀабохийла ямарт нах, мунафикъаш, боьха мел болу нах вайна юкъара дӀабохийла. АллахӀ Дала хӀара уммат хьан цӀандойла, цхьаъ санна дӀа а хӀоттадойла. И доӀа дина дӀадерзо ас хӀара, Хьусайн. Со, соьгара ас цхьа, и ас пешка ю, иза важа алара, иза цхьа констатация факта яри, но я могу признать, что я, возможно, на эмоциях не совсем корректно сказал. А олуш, суна реза а хир бац ас алар, но аса хьоьга бахьана, ас цхьа харцахь хӀума аьллехь, Далла дуьхьал долуш, Далла реза, Дела реза воцуш долу хӀума ас хьуна аьллехь, я хьуна тӀекхоьллинехь, хьоьга сайн къинтӀера валар доьху хьуна ас, хьоьга лично. Хьусайн, Хьусайн, хьоьга дуьйцуш ву со. Хезаш вуй хьуна, Хьусайн? Хьусайн, хьуна хезаш вуй со? Оцу тӀехь дӀачекхдолу вайшимма къамел. Всё. Цуьнга сан дуьйцу хӀума дац иза, иза хьан уровня вац и саг. Капитуляция, вот это вот. Но я уже более час и 5 минут уже поговорил. Всего. Ӏадика бусалбанех. Хьусайне вистхула, соьга дийца хӀинца, соьга дийца, соьга.